beïnvloed door het RTFTL. Ons gaat de vloed daar zijn. Oké, je gaat alleen op de brood aan daar. Góðan daginn, góði farþegar. Þetta Theodór Ólafsson, flugstjóri. Yfir flugstjóri. Nú, við nálgumst nú Reykjavík og innan skansmennu flugfreyjur kynni okkur notkun á súrefnisgrímum, áramótagrímum, slökkvitækjum, fallhlífum, björgunarbátum, dósahnífum, salerniskálum og öðru slíku. Svo veit ég hvernig mér datt í hug að fá mér smá göngutúr í uniforminu. Bara svona til að prófa. My name is Svala Jónsdóttir. Theodór Ólafsson. Ertu Íslendingur? Já, já. En allaríslegt, ég held þú að rútlendingur. Nei, nei, ég er bara Íslendingur. Þú ert þó allavega flugmaður. Flugmaður? Já, já. Það held ég. Ég nú hrættur það. Það var hún sem sagði ég væri flugmaður. Og ég kunni ekki við að mótmála því. Ekki eftir hún að tekið mig misgripum fyrir útlending. Þannig byrjaði þetta? Já, ég sagði henni væri flugstjóri hjá kargóflugfélagi sem flýði út á allan heim og kæmi mjög sjaldan við á Íslandi. Og henni fannst þetta náttúrulega mjög spennandi og nú, svo fengum okkur kaffisopa heim með henni. Bara kaffisopa, það var ekkert meira. Nú svo leið halvum mánuð, hann gott til í hittan aftur. Laufey var ekki heima, hún var einhverju kvennaráðstefnu og ég var með skottið fyllt af bjór. Svo mér datt ég að gá hvort hún væri heima. Ég var að koma frá Líbanon. Líbanon, þú? Já, frá Beirut. Ég flýði þangað mikið fyrir Rauða krossinn, með lyf og sára umbúðir aðalega. Eftir þetta kom ég ekki heimsóknir með einu sinni. Það voru að koma löngu og erfiðu leiguflugi fyrir hjálparsóknum kirkjuna. Bæði til Eþíópíu og víðar. Það er æðislega heitt í Eþíópíu og miklu þurkar. Spurðum þú aldrei hvort þú væri giftur? Jú, ég hjálpaðist til að segja henni að Laufey væri lömuð og bundum í hjólastól. Og þá verið hjúkrunarfólk hjá henni allan sólarhringinn. Og líka fólk frá húshjálpinni. Kannski gerði ég eina vitleysu. Ég sagði henni að ég væri að fara í mjög langt flug með súrefni handa fólkinu sem lenti í eitugasinu hann í styrjöldinu við Persaflóa. Þá heimtu hann að fá að vita hvar ég ætti heima, svo hann geti fengið upplýsingar mig. Ég gaf hann heimilisfangi mitt. Hvernig datt er það í hug? Ég bara mundi ekki neitt annað heimilisfang. Svo náttúrulega dróst að ég hefði samband við hana. Nú, hvernig sagði það? Það var tekin af mig búningurinn. Kom fyrirspurn á stöðinu og ég var að skila honum. Svo kom hún heim til minn í gær. Hún er sennilega haldið að Laufey var í heimilishjálpinu. Vildi fá fréttir af mér. Ert þú heimilishjálpin hjá Theodóri Ólafssyni? Heimilishjálpin, já. Það má kannski segja sem svo. Hefur þú nokkuð frétt af honum nýlega? Veistu nokkuð hvernig hann hefur það? Hann hafði það ágætt í morgun. Það var gott að heyra. Veistu nokkuð hvar hann er staddur núna? Síðast þegar ég vissi var hann hún í bæ. Og í bæ? Er hann ekki staddur einhverstaðar í Persaflóa? Ekki nema hann hafi farið þangað í morgun. Eftir því sem ég best veit er hann hún í bæ að keyra leigubíl eins og hann hefur gert flesta daga síðustu 17 árin. Konan hans? Veit hún að hann er bara leigubílstjóri? Mig grunaði ekki neitt maður. Ég er bara að keyra hún í bæ í góðum fíningum svo venjulega. Svo ætla ég bara að koma við heima til að fá mig kaffi og kleinur. Já, þú ert fljótur í förum, þykir mér.
Hvernig var veðrið í Téhera? Ha? Téhera. Viltu ekki bara hypja þangað aftur?